extra sana ako madamtam. Hadit pa si Nanay Eva sa kamugtakan kan sa iyang aki na nabangga nin sarong 10-wheeler truck mantang lunad kan sa iyang motorsiklo. Alas 8:35 nin banggi kan Sabado sa Barangay Lidong, Santo Domingo. Istorya niya, gikanan sa iyang 24 anyos na aking si Glenn Ayala Jr. sa trabaho as nagkuanin sweldo. Alagad antes pa man makauli, aksidenteng buminangga ang motorsiklo ni Glenn sa truck na nagresulta sa pagkakairido kaini. Sabi po ka nagsusog sa kuya, ngayon asikaso, tamang iba ngayon sa ambulansya, ta si Glining ngayab, garing ngay gadana. O ano po ang magiging reaction kay sarong ina na araw ka ito so ibabalita sa imo baga. Siyempre po sa pagmati ko na dahil na po nagsurog po ng sasakuyang mga tuhod, napiguruluhin ako nagtigtatakigan na po ako. Siyempre, dahil ko na masabutan kung anong namatian ko ka mga oras na ito. Sa investigasyon, nag-overtake si Ayala sa toong parte kan tinampo rason kan pagkakabangga kay ni sa sarong nakaparadang truck. Kasi nga, considering na 4 lanes na siya, pero yun yung nag-ano tuloy na maging yung mga mababilis and at the same time, nagiging parking area which is yung nga ang naging cause ng accident na yung motorsiklo tumama dun sa truck. Accident-prone area man ang nasabing lugar, kaya patanid kan otoridad, perminanggad maging rigmat asin alerto sa pagmamaneho. May ini-implement kasi kami ngayon na yung mabagal na sasakyan manatili sa kanan. Ano siya, para sa mga 4 lanes siya na road para na rin ma-prevent itong mga ganong klaseng aksidente. Sa ngunyan, kritikal pa ang kamugtakan kan biktima asin nakatalaan na operahan. Bali po nangapudan ako sa mga may maray na buot na mahagad po kami kitabang. Ano iyan, bako lang financial or na makasugpon lamang po sila sa muyang pangangaipo sa mga oras na ini. Mientras tanto, dain naman nabalak pag magkaso ang pamilya Ayala kontra sa driver kan truck. Aminado man kaya asinda na aksidente ang nangyari asin mayong may kagustuhan. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.